mu burasirazuba bwa Afurika, hagati y'ibihugu nka Uganda mu majyaruguru, Tanzania mu burasirazuba, Uburundi mu majyepfo na Repubulika na Demokarasi ya Kongo mu burengerazuba. Hari igihugu kidakora ku nyanja ariko gifite ikiyaga cya Kivu kinini gihana imbibi na Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Igihugu kiri mu misozi miremire, Lake Region Grid. Igihugu cy'imisozi igihumbi, u Rwanda. U Rwanda ni igihugu cy'amateka akomeye. Nyuma y'imyaka myinshi y'ivangura, ubwicanyi n'ubuhunzi, Abanyarwanda bagize ubutwari bwo kwibohora. Uyu munsi turagaruka ku rugendo rutangaje rwabaye ishingiro ry'igihugu tubona uyu munsi. Mbere y'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo icyenda na kane, u Rwanda rwari igihugu gikeneye impinduka. Abanyarwanda bari baracitsemo ibice, bamwe bari mu gihugu, abandi mu buhungiro, imyaka irenga 30. Ivangura ryari ryiganje mu mashuri, mu kazi no mu mibereho ya buri munsi. Mu gihumbi kimwe magana cyenda mirongo inani na karindwi, bamwe mu Banyarwanda bari mu buhungiro bashinze ishyaka FPR-Inkotanyi. Intego yari kugarura impunzi mu gihugu, guhindura imiyoborere ishingiye ku ivangura. Tariki ya mbere Ukwakira igihumbi kimwe magana cyenda mirongo icyenda, FPR-Inkotanyi yatangije urugamba rwo kwibohora. Urwo rugamba rwahuye n'inzitizi nyinshi, imbaraga nke, ubukene n'ingabo za leta zari zifashwe n'amahanga. Ariko igitekerezo cy'ubwigenge cyakomeje kurinda imitima yabo. Tariki ya 6 Mata igihumbi kimwe magana cyenda mirongo icyenda na kane, indege ya Perezida Habyarimana irahanurwa. Jenoside yakorewe Abatutsi iratangira. Mu mezi 3 gusa abasaga miliyoni barishwe. FPR-Inkotanyi yahagurukiye guhagarika Jenoside. Tariki ya 4 Nyakanga igihumbi kimwe magana cyenda mirongo icyenda na kane yafashe Kigali. Jenoside irahagarara. Kwibohora ntabwo byarangiriye ku rugamba, byakomereje mu rugendo rw'ubumwe n'ubwiyunge. Gacaca yagaruye ukuri, ndi umunyarwanda yubatse ubumwe. Leta nshya yashyize imbere amahoro, uburezi kuri bose, ubuzima n'iterambere rirambye. Uyu munsi u Rwanda ni igihugu kirimo kubaka ejo hazaza gishingiye ku ndangagaciro z'amahoro, umurimo n'ubwigenge. Urubyiruko nirwo mbaraga z'igihugu. Abagore barangaje imbere, uruhare rwabo runini mu miyoborere ruragaragara. U Rwanda ni igihugu cyo kuvugwa, ushingiye ku mateka, ushingiye ku ho rwavuye, ugashingira ku ho rugeze uyu